Pinia berta nampak lampon peprang kardom karbiang long. Tike news ke lang arada tumpan nili berta tanbang pin moromi pang cupi pensi a berta nampak lampon pom. Pini perang ke penang pale berta arjupon pamisinang. Karbiang long angkang pi kapacing thurja phan pura ke ACC tuliram ronghang ke Japon. Tim karbiang long do desang se cyclem ponlo. Saideng ponlo. Inkoira trok dor baguri MSC constituency kapaching thurjia phan pura dolamara rongsupi lapen daithor rongsupi sengponlo lapen iphong wetlongni rongsupi kesengke dor baguri aphan mipik alamlo isi ningduk alama bangke lahenlo rongsupi longni adak kachilengja towar aphan memipin lang PWD atowar pura arlo sangpi akwari atowar alonrek ta ave labang atowar piamen ke CPDM dike pusi irlo nang ke chengla ke NH39 silunijan pen koilamati chukihila mera beheta panjan rongbongkhat daithor dolamara malasi diring lapen kohora along NH37 along sichitok dunlo daithor rongsupi lapen dalamara rongsupi ada kacheleng jita methang alongre arlopen chedam chebang jite la CPDM dike atowar pipen vek nangpo kali polote golaghat district parlo numaligar bokaghat anat pensi pekek nang kokpo towar kemehenlo kaching thur amoke paprang ke joy nailo towar mesente kedam kebang joy ke joy wandupo lapen chojor chorlan amoton joy ke dopo choki chokam amo chingthur ipo news tech report TK news Inglong alang longchor alang kachusok pensi junbom lang nilip MSC constituency kaparlo koilamati longrum hanse arong labangso arong patumi pini penle rong kachukem kalilo sita pini arnianta labangso arong non puta thangnat kachingthur atomon jabdam de pinlang jongpon me langke kenang sot lapen langle avete pirthea thakido munit lapen jontu januar marat mareng anta reng un e lapen langpen ajoini si thengpi thengprang antalir singsang abolon kedo lapuson apora hut nilip koilamati ke parlo longrum hansiarong kachoseng ponke haku phisar phusar tumpensi rong chukim choran ponlo sita kijun alang anta mesen alang jundun long lelang inglong alongso longchor alangsi junnang bomlang non barikha apora hutta langle kethe chehowok sita kachudun kachodang i nangkok loputa phirangke aphanang chethandun langke kemesen alang jundun longle pulotangte asona sona keso abimar munit atum a okarlo akeso nangmanthek lasinon kachari bom sorkar atuma phan kachuning ripon ke nili tumarong aphanta kemesen kijon alang nang pipon thapusi kachuning ri padopon Hilary Tiso report TK news Kubitrorong pia pa nilitum ko ani pahai der aningkan pahai des kami nilitum aphan langan tanang pipi kijuna ring beran tanang pipi ajat tanang pipi hang akirata wi ko ani pahai deta kubitrorong pia pananta pahai lablos kami nang pipi delu la lang so na bangke nilitum sorlo tunke saiki masih kicam kangchi ka chingdu ka chingchi kai ta dorkar bosi la ringber kali pute pai phai ke rongalu asona pia sonte pusi nilirin dan ta chingri dinlo te bitrorong pia panta so la pini nili rata thengno kachuning riji ba kasipik lang kang tung alam la hello nilitum la dak koilamati longrong hanse arong along nilitum la lang ki jun awar sai ka ve kisung alam thesi nili tipik lang chining ha nilitum la dak doning koi rapho nilitum arong do nili la dak longrong hanse arong asare lo nili men kang bra hanse nasi nili bet kacharia ki the ki ding atum la pen binanga ki the kere kija songja po songja pi to phai chuning riji Ningka hanga bang kala hello la langki juna wa sai bang nili tuma phanang kera vek ja phansi nili tuning ri lo nili tuma dak habit
along an silang nang chu sok nang kok lo alang avi pu kali alang do tambe helowing rong pen helowing kilometer sian ba ka helodu kasira dang nil te maju phelo usomar deta ki wang la puson nang kok lo somara tum pen chilang se hotpen ke wang lo hotpen ke kopine ka sik sak son nang du kok lo la si lang ki juna war sai nil te ma vida ta posti da kopine pipe pen tame ajat na se tame nang le tum nilirat the ka son te pusi nili tum nang sipik lang non lo ba gata theng no nang chuning di lo la si council ke ya ke the ke ding atum la pen adak nili tum sar ko bitro sar sidame nili tum phan pra jin pen la he war sai nang lang du na son te pusi sar ko bitro rong pi phan ta ne di chuning ri lo alang li nang ra bre pu pe son to ni lam me na thu bang asa pa sub nang ra du no bons da ka prek nili tum ka wit he ta na me chot kali lang ki jo na war sai ta ve la pen sarkar hormu nili tum rong isina ta ve la sila hai sitame prabjin pen nang chirap dun theka sonte pusi sa ko bitro rong pli hai phanta chuning re lo la par da me council ke ja CMCA matuma phan nilitum chuning ri kang tung la hello kapre ka war sai sitame nilitum rong nang lang kon be ka sonte pusi chuning ri lo nilitum rong ka ching thora war sai thang ta bela hem rit tamisen pen long le lang sarkar pen akirap hem rit pusi ta ave la par da ke jo na TK News penang pade berta lapuan si kangton iglo kardom